Pre svega, dobro veče i želim da vas sve pozdravim. Šta reći posle 3:0, nije dobro kad se izgubi, pa makar bila to i Crvena zvezda. Mi smo u Beogradu došli da igramo sa Zvezdom, znali smo ko je Zvezda, da pružimo svoj maksimum, mislim da smo u tome i uspjeli. Ja sam više voleo da je danas Zvezda bila u igračkoj krizi, ne u finansijskoj, ali ipak to je fudbal i mislim da je Zvezda zasluženo pobedila i ja čestitam i želim mnogo uspjeha u narednom prvenstvu, u toku prvenstva, da moj kolega Sale ostvari sve pobjede i da izađu iz finansijske krize. Mi smo danas bili oslabljeni neigranjem 3-4 igrača, Đogatović nam je kažnjen, ne bi sada ulazio da li je to opravdano ili ne, Bulatović, Bogunović, koji je igrao, 2 puta igrao protiv Zvezde u dresu Novog Pazara i 2 puta je bio strelac. Zvezda imala posjed lopte, imala dobru tranziciju po osvojenoj lopti i iz te tranzicije postigla 3 gola i zasluženo pobedila. Ja još jednom čestitam na zasluženoj pobedi. Gospodin Kuzeljević, ja sam možda na početku, kad sam naglasio da smo oslabljeni, to zaboravio sam da kažem da smo oslabljeni bez šefa stručnog štaba. Gospodin Kuzeljević je došao u Beogradu, bio je tu, nije imao pravo danas da sedi na klupu zbog nekih neizmjerenih obaveza fudbalskog kluba prema bivšim trenerima. Mislim da će se to uskoro desiti i to je jedini razlog što gospodin Kuzeljević nije došao. Kad smo gospodina Kuzeljević je mnogo toga dosta dobrog doneo u Novi Pazar, mi smo osvojili 4 boda i kažem još jednom, mi se nismo nadali ovde da nismo pretili Zvezdi, niti se nadali bodovima, iskreno li fudbal je to i ne pobeđuje fudbal bolji uvek i zato se fudbal igra. Nama predstoji da tražimo bodove u sljedećem kolu protiv Smedereva, ekipa slabija od nas i ravnim nama.